3 kiloan bang ya. Apanya? Konsumsinya bang ya baru apa ya? 3 kilo. 3 kilo minimal 3 kilo, maksimal 5 kilo. Ya, ini ada saudara kita hari ini datang ke rumah untuk steroid sama batu. Ya. Hari ini bersama abang kita hari ini. Dengan bang apa nih bang? Bang Roy. Bang Roy ya? Iya. Bang Roy. Orang Martubung. Orang Martubung. Ini sama-sama orang Medan ini kawan. Kita satu kota Medan. Nah, jadi beliau ini yang kedua kali ya bang ya? Iya, yang kedua bang. Yang kedua kali dah beli dia karena merasa cocok. Ini untuk orang tua kita di sana katanya. Nah, sakit steroid sama batu ya. Asam lambung juga bang. Asam lambung, steroid, batu. Itulah semua. Iya. Bajaka Tampala ini yang luar biasa. Alhamdulillah. Oke. Ini bang, Iya. saya kasihan. Oke. Oke. Bang, bayar ya bang ya. Ini bang, bayar bang. Oke. Makasih ya. Kawan-kawan mau lihat nggak duitnya? Hitung dulu. Itu tadi setengah kilo ya. Setengah kilo. 1, 2, 3, 4, 425. Kalau kawan-kawan nggak percaya kita timbang lagi. Oke. Nah, setengah Dikasih kilo. lebih sama bang ini. Nah, ini kita kasih lebih 1 on. Ah, 1 on. Jadi kalau saya jualan seperti itu kawan, saya selalu lebih oke. Nah, ya, terima kasih sama abangnya. ya, kasih ya bang ya. Kasih bonus. Ya, Oke. mudah-mudahan bapak cepat sembuh lah bang. Oke bang, terima kasih. Alhamdulillah. Yang paling penting sama kita kesembuhan. Kalau uang bisa kita cari. Iya, yang penting sehat Nah, sembuh ya bang. penting sehat sembuh ya kan bang. Oke. Oke. Oke, sip. Oh, nanti itu urusan belakangan. Oke, kasih ya. Itu dulu kawan, hari ini informasi supaya kawan-kawan bisa bisa ini bisa percaya, bukan gombal. Untuk apa gombal, orang udah sakit digombal. Ini memang alhamdulillah terbukti banyak kan, sudah banyak video-video orang yang sudah sembuh kan saya upload, kawan-kawan saya kasih, ada yang sudah sembuh total, alhamdulillah. Tapi itu juga semua berkat izin Allah, bukan karena kehebatan kayu ini nggak ada apa-apanya, hanya Allah yang mempunyai kekuasaan yang tidak ada batasnya, itu hanya Allah. Jadi untuk kawan-kawan, jika senang dengan video saya, nah, silakan like, subscribe ya, dan share supaya banyak yang terbantu. Nanti ada yang sakit bisa kita bantu, kita obati. Nah, jangan takut sama duit bisa dicari. Kalau penyakit susah kita, kalau kita ada sakit siapa yang mau urus? Nggak sempat orang ngurus kita lagi, orang pun sibuk kerja. Jadi kalau kita sakit jadi susah semua. Tapi kalau kita sehat, kita nggak membebani orang, nggak nyusahin orang, kita juga bisa bekerja, cari duit. Itu dia. Oke, selamat sore. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya kawan ya. Buat penonton saya yang baru mengklik video ini, terima kasih sudah berkunjung. Saya doakan semua sehat selalu, banyak rezekinya, dan rahmat Allah beserta kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.